Wala pa, mag-live. hindi pa lumalabas. Hindi pa PTJ. Okay ka niyan. Okay, accept. Saan ka, par? Wala, wag. Raulo to. Isa Ayman. Wala dyan. Ayun na po kayo. Parang yellow naman, nag-yellow. Tusin to po yan. Ayun, sorry. Kawawa sa'yo, Ayman. Tapos lang ako, halo lang muna. Neon dreams where shadows hide. Palo lang. Heart is racing, can't slow down. Lost but love in this mad town. Lost in the lights. Isa lang yan. Dancing through Para the mid. night. Stage ng Got no bayan. level plan. Living Stop. like we can. Live yun. Sagad na pala yun. Sagad na. In the Sagad scales na pa. Sagad na. Pa-30, wag niyo sagad yun. 30. May Phoenix sa likod. 30. Ang tapal. Tapal. Sige, tapal lang. Magbalik kayo MPR, ready ah. Sige, stun kayo to Phoenix. Baba unti. Sabay niyo yung SG. Balik unti, atras lang. Tayo. Okay, tapal SG, baba. Baba, dakanan na. Ilabas pa 30. 30, push 30. Sige, patayin niyo ng ganyan. 30, manalilikuran. Kaliwat kanan, magkilat kanan. Kaliwa. Sige pa, kaliwa pa. Sige, kaliwa. Sagad na pa. Tubo, portal mid tayo. May lilikuran tayo. Mid. Hydroling na rin tayo. Hydroling. 30 ulit ah. Sagad 30. Sagad niyo. Wala. Ngayon tubo par. Tubo par, malilikuran natin par. Sige, push niya. Sige, push niya par. Sige pa, kanan pa. Sige pa, tubo pa, pabato. Sige pa, likod nga, pa 30 tayo. Pa 30. Sige, push niya 30. Yung main flash na ito. Hindi ba, tish ng bayan. MB pala. SG lang to. Hindi pala MB, Rigas. Pare ka sa ko. The worker. PS Check nga ako na. Ito, balik. Sige, ito ano, kanan. Kanan par. Sige, kanan lang. Malilikuran sila. Kanan lang, sige, push niya par. Paunti ang push niya. Sige pa, push pa. Sige pa, push niya pa. Status niya dyan par. Sige pa, palag pa. Ano? Hello, MP? Sagad ng low MP. Low MP. Sige, ako para likod niya. Push niya dali. Push niya hanggang worker. Sige pa, hanggang worker. Sige pa, worker pa. Sige, back nga konti. Magpo-portal dyan. May magpo-portal. Pag-regar. Ten, nawat. Naisan yan par. Sige, galing tambayan. Sige, naisan yan par. Ay, patay na yan par. Hindi yung tropa yung area. Ito para patiin par. Naisan ko na yun. Napay kuha. Sige, kuha. Sige, naisan yan par. Sige, push nyo. Sige, push nyo. Dali, malilikuran kayo par. Huwag kayong minto. Push nyo lang. Sige pa, Phoenix pa. Sige pa, Phoenix pa par. Push nyo. Sagad na patiin. Stop nga lang. Kanan nga tayo. Kanan kayo. Kanan na. Sige pa, push na ng road. Sige, push ng road. Sige, Phoenix na lang yan. Sige pa, pa-DB1 tayo, bilis. Takbo, pa-DB1. Takbo, pa-DB1, bilis. Takbo, kahit walang buffs. Takbo, pa-DB1. Sige na. Sige, dito lang. DB1. Wala DB2. Yan na DB2. Portalan. Push nyo, portalan ng Phoenix. Wala. TN. Sige, TN, push nyo TN. Kaliwat kanan, parang skip nyo dyan par. Kaliwat kanan par, lawak. Gamit ng spacing lang par. Ipa, padlo SG side, par, DB1. Ipa, DB1 par, sige pa, Phoenix pa, palag pa. Sige pa, Phoenix pa, palag nyo. Palag pa, Phoenix pa, palag niya na sarapan niya. Ay, patay na sarapan niya, pakipatay. Sagad na pati yan. Sagad ang pati yan. Sige na, stand ka. Sige, left par. Sige, push nyo, kanan, mabigat. Erin no, kaliwa o road. Atangin road. Ligod MP. Jack par, gamit. Spacing par. Go, palo MP. Dali push nyo agad.
Push nyo agad. Dali, maliliguran kayo, par. Push nyo agad. Eh, push nyo. Sige, stun yan, par. Sige pa, push nyo. Likod na, bingit na. Palikod. Wala. Sige, sagad nga, par, palibak. Wala, par. Wala. Lubak, par. Rekas tayo dito, par. Dahil naglalakad doon. Inay. Sige, sagad nyo. Sige pa, push nyo. Sige, tapal na ng Phoenix. Tapal Phoenix. Tapal pa Phoenix, tapal sir, par. Ito, par, nistan ko yan, par, oh. Sige pa, push nyo, par. Kaliwa kayo pumasok, tapos kanan kayo. Tumuto. Reso. Sige pa din, par. Push nyo. Likod, galing worker ha. Par, sige, push nyo, harap. O, tapal naman likod. Push nyo yan, harap nyo. Tapal naman likod. Harap naman. Sige, palagi. Ang dami. Kabilaan. Piin lang. Ako bahala likod. Sige, push nyo. Walang iba bypass. Ang dami nyo sa right, oh. Kumpul kayo. Sige pa, push nyo. Hanggang DB1 tayo. Tapal naman likod. Iglag nyo, LSG nga. Palingan nyo ang LSG. Ubus nyo yung MP. Eh, reso agad. Likod ah. Ready likod ah. DB1 ah. Pa DB1. Sige, tapal lang dito. Sige, tapal lang. Parintayin nyo yung MP par. Tapal lang, walang pupush. Sige, par, tapal lang. Sige, tapal lang. Par, may MP pa pare. Wait lang. Sige nga, sagad niya nga. Sige, papalag na. Tagal ng MP. Yung iyak, yung iwag. SG slide pa par. Ready, SG slide. Ready, SG slide. Ready. Lagi timigin mo, par. Sige, sagad nyo. Sagad nyo, par. Sagad nyo. Huwag nyo muna pansin na SG par. Sige, papalag nyo, par. SG nga, para may bumabata pa rin nyo yung setter. S1 unlock yan. Sagad nyo. Ito pa, SG pa, par. Tapalang Phoenix. Sige, papalag, par. Push nyo. Dali, maliliguran tayo ng MP, par. Push nyo. Atas tulungan mo ako. Sige pa, palag nyo. Sige pa, MP pa. Wala sa ligid yung MP par na sa harap nyo. Sige pa, palag. Dibiling lawak par. Hanggang dibiling par. Go wild. Gitna par. Tutok gitna par. Fish kang bahay nga pre. Open yung heater dito. Go labas LSG. Labas na rin stepes. Di pa, LSG par na unahan mo yan par. Sige, unti lang yan par. Bakit hindi pa labasin yan? Sige pa, labas na. O go SG slide par. Ipit kayo dyan par. SG slide. Takbo dali. SG slide. Babap ng gap, nag-alakat. Info par tapal ah. Info. Tapal. Pwede nang bumaba par. Pwede bumaba par. Naligaran sila ng Phoenix par. Sige pa, baba. Sige pa par, ito pa. Sige pa, nakata ko pa Phoenix pa par. Sabay niyo pa Phoenix par, ubus yan par. MP pa ulit par. Ganyan, labas agad yung SG par. Labas. Sige, labas na yung tangko yung Miyuki par. Labas. Par, labas pa. Pinatapalan ko sa kidlat sa ligad par. Sa ligad niya par, natapalan ko yung kidlat. Ay, gawa. Sige par, para nga. Parikas na. Pala SG par. Phoenix. Phoenix par. Sige, Phoenix lang par. Abot lang par. Papaling tayo ng mid par eh. Tatapal tayo sa gitna par eh. Sige pa, tapal pa. Sige par, dito lang par. Walang pupush par. Tatapal tayo gitna par. Sige par, dito lang. Go tapal. Tapal lang. Wag umatras pre. Wag umatras. Sige, bahala ko dyan par. Sige, istan yan par. Maniwala kayo par. Sige pa. MP pa. Sabay pa. Stun. Para wala kayong mabypass. Sige, sagad nyo. Sige, hanggang tambayan. Sige, kaya sabay nyo pare. Sige, papadyan pa. Sige, papadyan pa. Reso. Kumpul kayo sa gitna pa rin. Isang mataklang na dyan. Tambayan. Tambayan pa. Sige, para stun ka pa tambayan pa. Sige, para tulog dyan pa. Gago, nakakatakot. Tulog dyan pa. Ayun pa rin po ako. Poking ko. Papalag. Sige pa, bawas ka pa. Par, kaya pa umabol. Para habol kami. Angata si Bro. Kunalo kami. Sige ba, si Bro. Gilal parang dinitropa yan. Subap. Si Bro. Parang damage ko. Sige lang, angat. Patito Amar, parang damage. Angat lang. Dito na maging DPS. Okay na. Tara, baba ulit par. Mag-gain sa bahay niya par. Baba na ulit. Pagit ka no. Bas. Bas pa. Sige pa, bas pa. Patambayan naman tayo para harap. Tambayan. Nauna nga yung sigidlat par. Okay, palaw pa. Sige pa, push ka. Push na, bas. Sige pa, bas pa par. Kaliwa pa. Guys, nga. Sige pa, palag niya pa. Saan ba kayo galing? Sabi mo, pamid. Ito nga, pamid.
Ako, gen lang. Bypass pre. Sige, push nyo. Likod pa, SG. Patulong na lang sa ibang tether para sa likod. Sige pa, push nyo. Par. Sige, upper par. Push nyo par. Pakitaan nyo kung sino kayo. Sige, angat. Walang hinto pre. Walang hinto pre. Nakaangat na ako pre. Naliguran ko na. Ito mga kareso ka dito. Angat. Horeso. Kareso po. Horeso. Fresh na to. Eh, baka na kayo pre pa dyan par. Kita lang tayo dyan par. Hindi ba tayo pre. Kita dyan par. Yes, Tito Carl, kumakatiis ka. Dito ko ba? Kita dyan par. Kita dyan. Taligid mo ako, Tito Carl. Okay, regas dito par. Ayun na. Tara, halo hydro ulit par. Ito par, tapal oh. Panis. Sige pala ano par, pepen. Pamid. Par worker pre. Powerker. Nice one na to. Sige ba, push pa. Sige push niya pre. Push niya. Go down natin par. Sige, stan yan. Kaliwat kanan par, stan kanan pre. Sige pa, lawak ng range kasi ba. Sige pa, sabay niyo yung par. Nice ka yung likod ha. Sige, yung likod. Sige pa, nice ka pa yung likod. Sige, happy pa nang galing. Alin? Lost in the city lights, dancing through the night. Likod, tulungan. Got no map or Saan na yan par plan, oh? Tulala. living like we Sige pa, can. parekas nga ako. Likod na. House around, can't hear my Agad voice. na pa-bypass par. Okay yan, nemic lang. In this chaos, find my choice. Papi, Every eh. corner's something new. Sige, baba. Sige pre, wag yun ibiyan. Hindi naman Kaya galing ako. Ito lang, gago ka. Agad niya par. Baba. Malas. Baba pa. Gawi, buhay pa pala ako. Sige, palag pa. Cycle pa ako. In the Kaya pa, bypass madness, pa, feeling true. Tapalan ko yung bypass. Tapayan ko yung bypass. Gagi, may Reagan. Tara pa dyan tayo, bilis takbo na ba dyan? Takbas kayo pa rin sa base. Lost in the Kaya abutan na city tayo. lights. Abutan na kami ng MP. Bilis. Takbo. Oo, putang ina. Paribag. Oh, ayan yung mga tropa namin. Ito na mga restock namin. Tangin, habol mo kami ha. Galing pang bypass. Palag pa. Sige, par, push nyo pa. Ikanan nyo para, hingla. Pre, hatid nyo sa base, par. Sige, pa, angat. Kaliwat ka ng par. Gago yung kaliwa. Tropa natin hatak sa kaliwa, pre. Tulungan nyo. Ipa, palag. Ubus na, par. Reso po. Sige, palag pa. Ito pa, par. Phoenix pa. Dumalabas pa, Phoenix, par. Inahanlihan tayo, par. Sige pa, push nyo. Sige pa, aperay pa, sila kilat. Kaya aperay pa. Kaya pa? Palag pa. City strange, Wala na din. space arranged. Ito par ace oh, isa na yung sarap mo, Feel kunin mo the na lang. beat, Okay par, kaya puso people par. rush on busy Isa yung bypass streets. par, kunin mo na lang. Double Pa, palag pa, doors pepen pa. collide. Sige pa, pepen pa, ligod pa par, Neon dreams ligod of pa. shadows hide. Pamit nyo tayo pre. Huwag nyo habulin pre, pamit tayo. Para na par. Wow, sige pa, palag na lang. Patrenta ng tapang niyo par. Sige, sagad nyo. Sige Likod pa, pa. ayan po, sumabay oh. Got no map or Sumabay. plan, living like we can. Bakit ba't nag-render ako? House around, can't hear my voice. Bypass muna par. May bababa. May galing sa likod ha. Galing ang mag-DS. City calls, I'm answering to. Ito pa par. Tapal. Left side. Wala pa rin TS. Sige. Par yung kanan ha. Kanan. Labas kayo dyan. Pabaklaan pa. Reaching for the blue. Ang hirap na walang TS. In the Hindi makakalis skill. madness, feeling true. Footsteps echoing the night, running wild in the twilight. Lost in the city lights, 7 na pa. Boy pa kayo. dancing through the Ay dito. night. Putang ina. Binabot. Man, sir. Got no Kanan Balik, galing. si par, palag nyo, nakalabas na kayo par, ito par, oh. Pabypass, di kayo pinansin par. Pabypass, di kayo pinansin pre. Pabypass pa, push nyo, dali. Ibus yan par, atin lahat par, di kayo pinansin par. Sige par, push nyo. Sige par, road pa, 7 na pa, SD pa. Saan na yan? Sige par, push nyo na. Sige, push nyo na, dali, may likod daw. Sige pa, push nyo, bala likod. Sige, stun yung SD. Remaps po. Remaps. Busin mo. Sige pa, isa niyan par. Sige pa, epen pa.
Sige pa, Pepen pa, si Captcha. Tawag yung coach. 30 par, dali, par, 30. Dali, takbo Nabutan sila sa likod, Jay. Sige Nabutan lang, sila. sige lang. Sige lang, par. Palang isa pa. Go balik. Sige lang, par, kailangan namin makabawas ka. Sige pa, palag pa. Walk through alleys, feel the beat. People rush on busy street. Yes, agad ng water. Double goons, let's collide. Yes, agad Neon ng dreams water. where shadows hide. Sagad nyo, pre. Bodies racing, cancel Sagad nyo, par. down. Bawal dyan, pa dyan. Palag nyo nga. Eh, pa dyan, par. Okay, huwag nyo bypass, par. Push nyo. Eh, push pa. Ito, dakot. Lugar. Eh, pa, takot daw, bo. No map or plan. Pa. Sige pa, push pa. Dancing like we Sige pa, can. sagad pa. Par, patay ako, par. To run, can't Ato hear my sibor, pre. voice. Pag-aubos. Ato sibor. Basin na In this chaos, find my namatay. choice. Every corner Likod, push mo. Ipar, pakay mo sagad. Sige, par. Paling tayo, par. Bilis, paling na likod. Paling na likod. PLDD. Pwede na to. Sagad na yung sipor. Bagay, may kumuha na lock. Si Amor. Sipor. Baba. Vapors reaching for the blue. Kaka-portal lang, ah. In the Saan madness, dito? feeling Pwede nga ba true. dyan? Footsteps echo in the night. Sige, sagad nyo, par. Sagad nyo, par. Sagad nyo, itira lang mag-tira back. Setter, ba't titira ba kayo? Hindi push nyo. Dancing through Hindi the mo night. Yaman. Abante. Likod. Likod. Naista niyan, par. Sige, par. Naista niyan, par. Huwag matakot, par. Huwag matakot. Sige pa, push pa. Sige pa. Sige pa, roll. PSG pa, par. PSG pa. Sige pa, SP pa, par. Sige pa, par. Likod naman, MP. Sige pa, likod pa, MP. Ikaw, marpitin mo nga, Neves, ha. Parehas lang. Parehas na niya. Tara, nakbas na. Pajan tayo. Sagad. Ito pa, ro. Hindi bang papalag pa. Sige pa, push siya. Yeah, push niya. Sige pa, guys. Sarap na. Push, gagi. Hatak. Strange. Sige pa, palag pa. Harap na likod, pre. Matik yan, pre. Likod yan, par. O, diba? Walk through alleys, feel the beat. O, tara, ayun tayo. Rush on busy Matik yan, street. pre. Ayun yan. Double goons, Ayun let's na yan, tara. Diba? collide. SG. Hydro, Neon dreams where hydro. shadows hide. SD par. Pakibos agad dali para mapaling tayo harap. Ano, likod? Sige nga, pa. Reso. Loy na. Gusto niya, par. Loy na. Damage po. Loy na. Through the night. Running backs na. Got no map or plan. Yeah, push ni par. Sige pa, par. Palag yung par. So, sinagat niya, sige pa, palag pa. In this chaos, Sige find pa, my palag pa. choice. Sige pa. Every Sige pa, palag pa. Likod. Sige, palag niya, par. Sige, harap niya, par. Harap niya muna. Tara, nakbas. Talaga, ganyan. Di par, panalo tayo, par. Nasa top tayo, par. Tayo nasa top, eh. Tara, push niya. Sige pa, push niya. Skyscrapers Push reaching for the pa. blue. Likod, ha. Baka tapalan likod, ha, setter. Madness, feeling Paligod. true. Pusin mo, Ace. Isa niya, Ace, oh. Echo in the Pusin mo. night. Itatabi mong barcode, Ace. Wild in the twilight. Papalag pa. Lost Go, in both the MP. lights. Tayo nasa top, oh. Dancing through the Nagpondo night. sila sa sa Fasi. Got no map or plan. Nice, salamat po. Living like we can. Ano pala yun? Walang tigis eh.